60. Pompa blokajı arızası. Cihazınızda sıcaklığın normalden fazla yükselmesi sebebiyle limit sensörün devreye girdiğini ve kombinizi emniyete aldığını belirtir. Bu arıza durumunda kombinin altındaki vanaları ve petek vanalarını kontrol edip kapalıysa açık konuma getirin. Bunun dışında ana eşanjörde ve plaka eşanjörde kireçlenme veya tıkanma olabilir. 3 yollu vana motoru arızalı olabilir. Sirkülasyon pompası bozulmuş olabilir. Kalorifer dönüş borusundaki filtre tıkanmış olabilir. Limit sensörünüz arızalı olabilir. Tüm bu kontroller ve değişimler sonucu arızanız devam ediyorsa anakartınızı kontrol ve garantili şekilde tamir ettirmek için bizimle iletişime geçebilirsiniz. Videodaki yedek parçaları açıklama kısmındaki linklerden inceleyebilirsiniz.